Oh no! Sombong amat. Halo bro, selamat malam. Ketemu lagi sama saya Habib Medicine di channel YouTube resmi kami dari CV4 Mutiara. Ini ada konsumen kami dari tanggal berapa ya? Dari tanggal 6 Oktober 2020. Saya tulisi sembuh 56 agar saya dapat kasih tanda aja ya gitu. Soalnya yang konsultasi banyak jadi harus dikasih tanda gitu. Sembuh 56, nomor kontaknya ini ya. Konsultasi apa kegunaan dual snot combine ya gitu. Oke, ini saya kasih dual snot combine. Waktu dulu waktu tanggal sekian 6 Oktober masih harga 35.000 per botol. Kemarin Selasa udah naik harganya di 40.000 per botol ya, karena ada dari pusat memang sudah ada kenaikan harganya gitu loh ya. Mau gimana lagi, udah naik ya. Agen Nganjuk gak ada, agen Nganjuk gak ada. Coba ke agen Kediri ya. Oke, agen Kediri nanti dibantu sampai sembuh. Ini gejala pertama. Habis mabung, serak, dan juga kena telo terus. Sekarang telo sudah sembuh, harian seperti burung sehat waras, tapi kalau pas ngentrok jegrik, kadang nafasnya kayak tersengal-sengal kayak ngorok gitu loh ya toh. Terus kemarin tak coba kasih Marvel sama Tetracycline 1 minggu belum ada perkembangan. Oke. Masih tersengal-sengal lagi nafasnya. Oh gitu. Jadi dia udah pakai obat merek lain ya, belum ada perubahan gitu loh. Udah belum ada perubahan ya, mau gimana lagi. Akhirnya dia beli obat dual snot combine di kita gitu. Udah dapat obatnya belum ke agen Kediri. Kirim aja nanti tinggal TF. Oke, monggo. Kira-kira sampai kemana? Ngerogot ya. Oke, ke agen Kediri ya. Banyak file yang masuk ya. Oke, sabar. Burung apa ini? Cuca hijau. Oke. Sabar aja ya. Harus pakai matahari. Oke ya. Cek kondisi burung seperti ini burungnya ya. Ini burungnya seperti ini katanya dia. Saya volumenya saya besarkan sedikit ya. Nggak tahu ini kayak ngos-ngosannya nggak kelihatan sekali. Nggak kelihatan. Tapi kalau dilihat dari dadanya sih kayaknya sih normal sih. Tapi orangnya bilang nafasnya kayak tersengal-sengal gitu. Apa namanya itu? Jadi kurang bagus nafasnya. Oke, untuk TF buas sama gimana? Oke, saya pakai rekaman video, rekaman suara ya. Oke. Kalau nyampe saya kabari. Oke, pegang foto dan foto matanya sayup matanya ya. Matanya sayup tapi ya pencolotan kayak manuk sehat, kayak burung sehat. Oke. Fotokan pas matanya. Saya pikir mungkin senot, ternyata tidak ya. Ini burung sudah usia juga ya. Oke. Ini foto pas habis tak obati seminggu gak enakan habis itu mandi mau persiapan lomba. Tak kira udah sembuh, ternyata habis mandi tersengal-sengal lagi. Nah ini kasusnya menggeh-menggeh, bukan pada mata. Menggeh-menggeh itu apa? Bahasa Jawanya menggeh-menggeh. Kalau bahasa Indonesianya itu tersengal-sengal. Si panduan obatnya, testimoni buat hijau belum ada. Kebetulan testimoni
buat cicak hijau yang batuk, yang tersengal-sengal ya, yang sesak nafas kayak gitu memang belum ada. Tapi kalau untuk burung murai, burung bayan, batuk ada gitu ya Om. Kenari sesak nafas, lobet sesak nafas ada. Oke, saya kasih linknya. Ini hijau saya kadang juga batuk-batuk, tapi kadang-kadang, kadang-kadang. Berarti ini masih ada penyakit sedikit ya. Udah nyampe Om, ini masih kerja. Oke, dia sudah dapat obatnya. Oke, sip, dari agen Kediri juga. Diteteskan malam nggak apa-apa. Berapa ya? 5 tetes ya. Oke. 15 Oktober 2020 cek kondisi burung. Ya Om, kroknya hilang. Istilahnya nafas yang tersengal-sengal tadi hilang. Nafasnya udah mendingan, tinggal sedikit lagi. Sesak nafasnya udah mendingan, tinggal sedikit lagi. Harian tak jemur, tapi kalau pagi sampai jam 9 aja, jos perawat. Pagi tadi ditenggar di kandang umbaran 4 meter, panjang 4 meter, terbang 2 kali, bolak-balik. Terbang bolak-balik 5 kali, terus tak jemur sampai jam 9, terus diangin-anginkan. Burung masih sakit, belum fit, terus ditenggar sama dia 5 kali balikan ya, 5 kali bolak-balik, 5 kali bolak-balik, berarti total 10 ya. Soalnya pengen tahu masih ngos-ngosan apa tidak, dia mau mengetes masih ngos-ngosan apa tidak gitu. Masih tersengal-sengal enggak nafasnya gitu loh. Saya bilang, gila bener ini, baru aja berapa hari Om udah nih, siapa belum ya gitu. 18 Oktober cek kondisi burung, mau tak bawa lomba. Lo saya bilang lo nekat ini, nekat Om. Tapi ngoroknya udah tapi udah nggak ngorok lagi nafasnya. Saya tanyakan gitu. Enggak Om, jos sembuh dong, masih kurang fit, kenapa dibawa? Saya bilang kenapa dibawa lomba, kenapa dibawa lomba, kan kurang fit, ntar sakit lagi gimana, padahal ini kondisi udah bagus, tinggal nunggu top performa aja. Ya Om, tahunnya kan kalau dilombakan Om. Oh gitu, jadi kalau di lomba nanti memacu nafasnya ya. Iya, katanya dia gitu. Oke, nanti video kan pas lomba. Udah pulang Om, udah pulang lomba. Iya ya, udah pulang lomba. Belum jalan karena belum kondisi. Berarti saya tanyakan lagi, berarti kesimpulannya ngorok sudah sembuh apa belum? Saya tanyakan gitu, saya tanyakan ke to the point-nya aja. Ngorok, sesak nafas tersengal-sengal, apalah itu ya, napasnya bengek, ngekrok gitu loh, ada bunyinya gitu. Ternyata sudah sembuh katanya dia gitu loh. Jadi menurut saya ya, tentang WA ini, chat WA ini, berarti burungnya dia itu memang sudah sembuh pakai dual snot combine. Nah, kenapa pakai dual snot combine? Padahal burung tidak snot, karena snot itu adalah sakit saluran pernafasan. Nah, obat ini bisa membantu meringankan sakit saluran pernafasannya dia kalau dia ngorok gitu loh. Makanya dual snot combine ada testimoni tentang sesak nafas. Jadi obat ini sudah include semua, snot, patek, sesak nafas, berak kapur ya, pokoknya sakit saluran pernafasan dihajar sama obat ini ya. Jadi kalau mau beli obat ini silahkan beli di agen-agen resmi kami setelah video berikut, atau di saya juga boleh. Nomor telepon saya ada di bawah ini ya, link deskripsi di bawah ini ya. Oke bro, sekian dulu testimoni dari saya. Terima kasih banyak. See you next time. Bye bye.
Terima kasih ya, thank you, I love you, no smoking.